Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Sí, mi kier a duna un testimonio personal ku a pasa ku mi kasá. Ta asina ku un dos siman pasá nan a yama mi, bisa mi kaminda mi kasá ta keda, bisa mi ku nan a tèst el a sali positivo pa e virus. Nan a isolá mi kasá, mi kasá pèrdè zuurstof. E kos ta ku e dia ora mama e tabata dos siman ku el a bisa e zuster ku su nanishi ta será. Ora e dòkter a bini, dòkter dun'é un neusdrùpel. Ma nan kentura no ta bon. Mi a bira mas preokupá, so mi tabata mi ta preokupá kaba. M'a keda hasi orashon. M'a bèl mi rumannan di iglesia pidi orashon, pidi orashon. I mi sa, mi famianan, mi mama, mi rumannan, nos tur tabata resa p'e. Haña un antibiotika via app, mi di mi ta bai traha e antibiotika ei. Ma mi ta tin kos den kas aki, m'a trah'el. Mi a bèl un ruman ku ta bende kos natural. E di ku mi ta bon. Pero pone, pero el a pone sentebibu ku honing den dje. Mi di ok, mi tin un tiki sentebibu ku honing traha den frisdel, ma bash'é den e e bòter. Mi tin un un ruman tambe ta bai seka dje, natural, no ta naturista, ma yam'é tambe. E di ku mi pone kané, sentebibu i honing den dje. Danki Dios mi tin kané aki den. M'a saka e kané, benta den e den e wea, kané di stoki, laga e bai herebé. Anto nan bi tur dos a bisa mi, bisa nan dun'é dos dia un tiki na yuna. Konosiendo mi kasá ku el a traha su kara zür, pero nan lo a para riba dje p'e bebé kayente. Ta mi di ku nan, Despues di dos dianan ei, laga e sigui bebe gewoon tiki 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 tiki. Rumannan mai be koe djamars, wikènt i mayama nan ta bisa mi e kos ta seki kaba. Mi di ku nan, Laga e wanta asina pa mi wak kon e ta traha, kon e ta bai den su kurpa. Pero mi ta gradisí Dios kon el a yuda mi pa mi a traha e kos pa mi kasá. Pero aya tardi ora mi a yama e lugá kaminda mi kasá ta keda ei, Dan di e zuster ku mai, e verpleegkundige di warda, e di ku mi señora hopi bon te ta el a kuminsá ta bringa ku e zusternan. Hopi bon el a bira, nan ta hopi kontentu kuné. Pero tin un wara gemen sea bèl òf tèst pa nan sak'el pone na solo. Pero mi ta gradisí Dios pa kada un ruman ku a resa pa mi kasá. Pa mi i pa mi kasá. Pasobra rumannan, ora bo tin un famia malu ku e kos aki no ta fásil. Danki Tata, danki mi Señor pa bo gran miserikòrdia, pasobra tur dia, kasi tur dia, mi salmo preferí mi ta lesa hopi ai kaba promé ku covid. Mi ta lesa pa mi i mi kasá. Salmo 91. Danki, danki Tata, danki. Laga nos ban uni resa, resa, resa mas. Pidi Señor su protekshon. Laga su batayon di angelnan kompañá nos kada dia ku nos ta, kada momentu ku nos tuma e desishon di sali kas. Pa be hasi kos, Señor proteha kada un di nos riba kaya i nos ta kuminsá ku wowo kla pa ora nos sali nos desinfektá, bisti mondkapje pa nada no pasa nos mas. Dios par i proteha kada un di su yunan. Amen i amen. Danki.